Halo guys, balik lagi di YouTube channel gue. Sekarang adalah hari Sabtu, sekitar jam 10 pagi gue baru bangun. Karena libur ya, jadi gue bangun siang. Ya, ketika bangun tidur gue mikirin yang ada beberapa temen gue yang nanya atau beberapa komentar di YouTube mengenai suara knalpot gue, atau bahas tuntas lah knalpot yang dipasang di Nakia. Nah kali ini gue langsung kepikiran hal tersebut. Bangun pagi-pagi gue pengen buat konten, yaitu bahas tuntas knalpot yang dipasang di Nakia atau knalpot ROB 1-nya Nakia, include dengan pure sound-nya. Jadi gue bakal pasang kamera yang menyorot ke knalpotnya. Semoga aja mountingnya gampang ya. Biar gak lama-lama, stay tune terus ya di videonya. Ini knalpot gua yang terpasang di Nakia. Ini bakal gua bahas detail dari headernya. ROB 1 ini full stainless ya, full stainless. Cuma header gua ini udah gua biruin. Gua ngebiruinnya di Villan Indonesia, villan.indonesia kalau Instagramnya. Dia ada power boomnya di sini. Kalau disebutnya power boom ya sama ROB itu power boom. Terus di sini tuh sebenarnya ada embossnya logo ROB ya. Kalau di zoom ya nggak terlalu kelihatan lah, karena kan dibakar itu kan, terus digosok dulu habis itu dibakar ya. Sebenarnya ini ada emboss ROB-nya. Terus dia dapat 2 pair atas bawah buat penghubung antara header dan silencernya. Ini ROB 1, kalian bisa lihat. Terus gua cover knalpotnya ini ROB 1 bentuknya kayak gini juga, cuma gua ganti pakai cover knalpotnya Mioje, terus di karbon sama Zano Kevlar. Jadinya ya looksnya ganteng lah ya. Dia pengaitnya hanya 2, satu di sini, satu di bawah sini. Ini kosong. Sebenarnya gue pengen ide itu kayak punyanya NMAX, dia ada pipanya gitu. Jadi biar looksnya dapat aja, cuma pipa stainless gitu biar looksnya dapat. Cuma masih belum sempat buat bikinnya. Jadi pengaitnya ada 2, satu di sana. Yang terakhir end capnya ini original ROB, cuma gua karbonin juga biar looksnya dapet. Karena kalau Dove-nya itu menurut gua kurang ciamik lah ya. Jadinya gua karbonin. Terus panjang pipa outnya ini tuh udah gua potong. Kenapa gua potong? Sebelumnya dia agak keluar ke sini nih. Jadinya kalau lihat dari samping itu, dari sini dia agak keluar, agak panjang segini. Makanya gue potong. Biar apa? Biar looksnya dapet juga. Tujuannya looks doang. Ternyata pas dipotong suaranya beda, dan malah jadi lebih enak. Orang bilang banyak seperti itu, jadi lebih enak katanya suaranya. Gitu. Jadi ini gue potong mungkin 1 cm atau setengah cm lah ya. Intinya dipasin aja biar dia pipanya ini, besinya ini nggak keluar dari end capnya. Gitu. Nah untuk yang model baru, gue juga baru ngeh dan baru lihat, ternyata dia kalau model baru itu di sini ada embossnya, ada emboss nimbul ROB 1. Gue pribadi sih kurang suka ya, jadi kayak nggak clean. Kalau ini kan clean, enak ngeliatnya. Kalau dia ada embossnya jadi kayak kurang clean gitu. Nah teman-teman gue dari NMAX sama Aerox itu banyak, ada beberapa yang salah, menurut gue salah. Cuma gue nggak tahu, ini masing-masing persepsi aja. Dia masang besi ininya tuh di luar, kalau gue di dalam, jadi dia agak lebih keluar gitu. Gue nggak tahu sih mana yang benar mana yang salah ya. Kalau gue di luar gitu. Nah model lama itu embossnya di sini satu ROB, sama di sini kalau dia masih pipa original. Ketika kalian beli udah dapat full set, header, silencer, cover, semuanya tinggal pasang aja, bener-bener PNP banget.
Sama ada beberapa baut-baut yang gue ganti ke Pro Bolt ya, biar dapat aja looksnya, tapi nggak terlalu rame. Rencananya ini kayaknya masih pakai yang original aja, karena kalau misalnya diganti gold kayaknya terlalu rame deh, terlalu banyak goldnya lah gitu. Oke, mungkin kayaknya knalpotnya bahasnya langsung ke pure sound aja. Gue belum pernah ganti glass wall, ini udah setahun, tapi suaranya masih enak. Gue nggak tahu gantinya kapan, harus nanya dulu sama ROB-nya. Cuma sejauh ini enak, tarikannya dapet. Gue sih sebenarnya gimana ya, nggak bisa lah ngomong tarikannya dapet atau enggak, karena gue baru nyoba knalpot ini doang, belum pernah nyoba knalpot lain. Tapi menurut gue ini cukup banget lah, gue suka lah sama knalpot ini. Looksnya juga dapet. Mungkin kalau followers lama paham lah ya, dari zaman gua NMAX sudah pakai knalpot ROB1 ini. Oke, kita lanjut di pure sound. Ya, halo guys. Saatnya kita pure sound. Ini suara idle-nya ya. Ini penempatan posisi GoPro gua nggak ada opsi lagi. Semoga aja kedengeran jelas di kalian yang dengarnya. Nah, ini gue coba semaksimal mungkin gue ngegas seperti apa ya suaranya. Let's go, langsung aja ya guys. Ini gue udah 25. Ini langsung aja kita coba kita coba bolak-balik ya, biar dapat aja. Semoga view-nya aman, yang dari knalpotnya juga kedengaran suara jelas. Gue coba bolak-balik lah cari di suara knalpot. Enjoy the sound.
hujan guys. Sekarang hujan aja. Kurang lebih gitu lah. Motor gue maksimal cuma 105 karena mesinnya full di standar. Ini cuma ngetes suaranya aja ya. Suara ROB dikenal standar. Nah ini gue bakal lihat mountingnya, posisi mounting di knalpot gue buat gambaran kalian. Nah, ini posisi mountingnya sama GoPro gue, semoga kelihatan ya. Suaranya kayak gitulah kalau digeber-geber. Intinya menurut gua nggak terlalu loud banget, jadi nggak ganggu lah. Kayak gitu. Ya mungkin gitu aja ya guys, video kali ini ngebahas knalpot Aerox sama pure soundnya. Semoga kalian enjoy videonya. Ini gak ada maksud apa-apa, gue cuma ngecek soundnya doang, bukan showing kebut-kebutan karena gue juga takut ngebut. Ya tadi gue bilang maksimal doang 105 karena emang motor gue standar, jadi gue nggak kebut-kebutan. Jangan lupa like, comment, subscribe, share ke teman-temannya yang mau beli ROB 1. Semoga membantu kalian. Selamat pagi, siang, sore, malam. Bye. See you next video.